Hello guys, welcome back again with me. Oke guys, kali ini Bang Keceng akan share video tutorial about how to swap memory internal to SD. Oke guys, gak usah pakai lama-lama, langsung saja. Let's check this out. Oke guys, itu tadi video tutorial dari Bang Keceng. Semoga bisa bermanfaat ya guys. Jika kalian suka dengan video ini, kalian klik like dan share video ini ke teman sahabat saudara kalian. Dan kalau kalian masih belum paham atau masih kurang jelas, silakan kalian komen di kolom komentar yang ada di bawah ya guys. Dan jangan lupa ya guys, klik subscribe karena satu subscribe sangat berarti bagi Bang Keceng. Oke guys, sekian dari Bang Keceng. See you on the next my video and bye bye.